Ҫӗрпӳ хулинче хӗрачапа пулнӑ инкек яваплӑ инспекцисене тимлӗрех пулма хистет. Шупашкарта ҫеҫ 500 ытла ҫул ҫитмен ачана ашшӗ-амӑшӗ тивӗҫлӗ пӑхмасть. Ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче вӗсемпе уйрӑмах тимлӗ пулмалла. Ку тата ытти ыйтӑва тӗп хула администрацинче иртекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков явапсӑр ҫемьесенчи кашни ачапа уйрӑм ӗҫлемелле тесе каларӗ. Ҫуллахи кану вӑхӑтӗнче уйрӑмах тимлӗ пулмалла. Ҫул ҫитмен ачасемпе ӗҫлекен инспекторсем, социаллӑ педагогсем, вӗрентӳ управленийӗн ӗҫченӗсем хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫламасан уголовлӑ явап тытма тивӗ. Вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ тӗле вара тӗп хулара шкулсемпе спорт, культура керменӗсене юсаса ҫӗнетӗҫ. Ку ӗҫе пурнӑҫлама 200 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Унсӑр пуҫне тӗплӗ юсав программипе килӗшӳллӗн Шупашкарти 128 ҫурта ҫӗнетмелле. Ку улшӑну 30 пин ҫынна пырса тивӗ. Ҫуртсенче газ, ҫутӑ, канализаци е ӑшӑпа тивӗҫтерекен тытӑма улӑштармалла. Хальлӗхе юсав ӗҫӗсем ирттермелли аукциона 49 ҫурт ҫеҫ кӗнӗ. Алексей Ладыков юсав ӗҫӗсене хӑвӑртрах пуҫламалли пирки аса илтерчӗ. Халӑхран тӗплӗ юсавшӑн пухакан укҫа та ҫак ҫуртсенче 80 процентран кая мар пулмалла. Хӑшӗсенче халӗ те 50 процент ҫеҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов.